pasukan Putin memang tak memberi lawannya jeda untuk bebas dari medan pertempuran. Terbukti dalam video yang diunggah akun Telegram @maderasia pada Jumat 19 Januari 2024. Pada awal cuplikan video terlihat dua tank milik kelompok militer Rusia yang sedang berjalan ke posisi yang ditarget. Berdasarkan keterangan pada unggahan, tanker dari kelompok pasukan tengah Rusia menghancurkan posisi vital Ukraina di arah Krasnolimansk. Setelah menerima informasi tentang penempatan kelompok militer Ukraina dalam jumlah besar di sabuk hutan, satu peleton tank pindah ke posisi menembak tertutup. Menggunakan kecepatan tinggi dan kebisingan rendah dari kendaraan tempur, kapal tanker tersebut bergerak ke titik tersebut dan melepaskan serangkaian tembakan ke sasaran area di sabuk hutan yang ditempati oleh Angkatan Bersenjata Ukraina. Akibatnya, infanteri Angkatan Bersenjata Ukraina harus pasrah kehilangan markas, depot amunisi, dan rekan tentaranya. Penembakan dalam satu peleton tank dilakukan secara terus-menerus dengan tujuan untuk melemahkan musuh serta mengganggu seluruh aktivitas sehari-harinya di posisi. Penembakan kelompok terhadap target area memaksa musuh untuk menggunakan area yang diserang secara tidak efektif, yang secara signifikan mempersulit rotasi, pasokan amunisi, sisa pasukan tugas, restorasi, dan perlengkapan posisi tambahan. Танк ПВМ Т-80, но цель одна – побеждать врага. Мы как передвижная внезапная артиллерия, то есть выстрел с артиллерии его слышно, то есть его приход, прилет, а танк все-таки работает гораздо быстрее, то есть выстрел и тут же получается прилет, то есть противник может даже не успеть спрятаться, как к нему уже прилетают снаряды. Это вот просто звук выстрела, буквально секунда, маленький свисток и снаряд падает. Ну, звучит очень громко и страшно. Ну и попадая в деревья, осколочно-фугасный снаряд, разлетаются осколки на большую территорию. При работе без корректировщика, при стрельбе с 3-4 танков происходит очень большая площадь покрытия снарядов. То есть, когда 3 танка или 4 работают одновременно, получается очень большая площадь. Таким образом, не нужно в этот момент заниматься корректировкой, потому что разлет снарядов достаточно большой. И при данной стрельбе мы практически накрываем поле 500 на 500. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.